Ya. Oke. Fokus, eh. kalah mo. Kalah dua besar. Jogging, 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 eh. Jogging, jogging. Buka, buka, buka. Kas abis, kas abis. Ada, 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 ada. Kas abis, kas abis. Jogging, jogging. Balik, balik, balik. Balik orang, eh. Jogging, jogging, jogging. Orang dari belakang. Lama, lama itu. Kasih dia bol, dia bol, balik buka. Wasit. Pergantian pemain dari 901, keluar Desmond nomor punggung 46, masuk Acoya nomor punggung 17. Lucu masuk, lucu. Semangat, sayang. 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 Oke. Amper lah. Masih pergantian pemain dari Seilan 01, keluar Atik nomor punggung 11, masuk Sandro nomor punggung 20. Balik ke kiri, kiri. Kanan, eh. Apa jogging satu orang? Jeko, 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 lai. Anu, apa, anu? Bantu, boleh, boleh bantu. Jogi orang kanan, Bre. Awas. Awas, eh. Ya! Ayo dari muka. Orang, orang. Bantu Orlando. Satu. Jangan. Orang kanan nih. Baik, baik, baik. Demikian pertandingan Jantong Cup dengan skor akhir 0-0. Dan akan dilanjutkan dengan tendangan penalti.